daing iba sa ditsa na pinotian. Technical side, kasabay nato dyan si Ronald Baldo, the birthday celebrator. Happy birthday, Nald! Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Dyan sa IT. Ito yung pong DSDB Social Media Department. Ito yung IT. Marks and Madrid sa ditsa na pero malanit. Bantang kagandahan sa South Yaon po sa likod niya sa Production Assistance Center. Kasod masyam sa daraga. Una matinding unyan, 13 sa Ligaspi. Kuwanta daw mga tugang ang report, Santo Domingo may saro. Confirm na po ni Mayor June Agos Kasubago, mga 8:30, nagkaulay kami. Kuwanta po ang report aling una kay Ans Galero para po sa informasyon. Manood po sa update, manood po sa COVID-19. Dakol mo niya sa Ligaspi 13, ang nag-positive. Hans, please kami na Hans. Maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, 31 naman ang panibagong kaso ng COVID-19 na nairehistro sa Rehiyon Bicol. Ang mayormente kay ni sa probinsya Canalbay, partikular na ang 15 bagong kaso kay ni na nairehistro sa Tuya, 13 sa sulod kan Legazpi, Asintig Saro ang ginubatan pati naman ang nabanuan kan Santo Domingo. Ang Camarines Sur nakapagrehistro man in 13, partikular na ang 7 sa Naga City, sa 2 sa Nabua, and Tigsararo ang Pili, Bombon, Magaraw, Asin Kabusaw, mantang sa Banwa, probinsya din Masbate, 2 man ang nairehistro, partikular na sa Banuaan kan Aroroy, Asin Katayngan, Asin Saruman sa munisipyo kan Pilar sa probinsya kan Sorsogon. Apera kayan Sir Mar, Saruman ang naireport na fatality kan COVID sa syudad kan Legazpi, alagada halton tapaan, opisyal na pahayag ni Alcalde Noel Rosal, may kinaaraman sa bagay na inita makalisa nagkampi ng aldaw igo naman in saro na nairehistro di sa satuyang syudad. Mientras tanto, sampulo man ang nairehistrong bagong nakarecover o nagrahay na sa sambitan ng helang susug sa report na ipinalawas ka na DOH CHD Bicol. Sa ngunyan, Sir Mar, na total na kaso ng COVID-19 na nairehistro sa bilog na Rehiyon Bicol, Ponpakan, bulan kan Marso, nagpapatong na sa 4,420, mantanga naman tinidong aktibong kaso yung 601, susugman sa datos nga na ipinalawas ngunya na pagkaga kan nasambitan ng ahensya. And tabi, Sir Mar, ang pinakabagong update kan COVID-19, medyo halang ka ngunya na daw, Ans Galero with po, DCGB. So, thank you very much, Hans. Mga tugang yan po, mga dugay na ito, mga impormasyonali po dyan sa luwa. So, yan po Ingat po kita tabi, magpasiguro kan mga dapat natong ibugtak sa mga lawas Face mask, face shield, physical distancing, bagugas po permining kamot, magpasiguro tabi, permit Aday kita titunungan, okay? May 13 po na nagpositive mo niya sa Legazpi as per report kan Department of Health. Kunyan, may mga na-expose mga tugang sa mga nagparasitive. Kaya medyo difícil. Now, duman sa Muya, Santo Domingo, after na mahali sa mga nagparasitive, naka-recover na. Iguana naman po ngunyan, aki pa ini. Mga tugang, 26 anyos lang. Babae. Kung paano na-expose mga tugang, siguro karoon nito si Mayor June, Takasubago, nagkaigwanan nin nagkaigwanan nin isolate duman sa nagkapira pong mga sa lugar sa sarong barangay. Mayor June, good morning po tabi. Good morning, Sir Mar, and sa imo pong mga paradango po. Mayor June, medyo kita bata mga Valentine, may nag-positive naman kita. Yeah, po, Sir Mar, unfortunately po talagang kumbaga maraot so mata ko pa sa bago. Pinamahawang ko po to text po from the DOH that indeed nga po na may ang positive case from Santo Domingo, particularly po from Barangay de Rosario, na pero po naka-quarantine na po ni Sir Mark, nasa quarantine mode na po init, sana po dahil po magkalat, no? Ayun, established po kung saan siya na-expose?
Yes, I was advised by Doc Albert that she was exposed from a positive patient and also po from doon po sa pagtatrabahuhan niya. Mhm. Ang balita ko nga ni po, Sir Mar, unfortunately, hindi pong positive employee ini kang itong ahensyang ito, Mhm. nagadan po, no? Nag-expire po ining taong ini, and we are very concerned with regards to this kasi ibig sabihin po talagang malala sa iyang kaso. So, as of now po, Sir Mar, kinordonanta na po sa nagkapera pong arong Opo. sa iyang barangay. Because po medyo medyo puzzled pa kita po kung kasi po ang mga nakaistoryahan niya, nakakalubilo Mhm. before po naraman ta po na positive na siya. Ayun. So ano po ang medical condition niya nganyan, tabi Mayor? She's as of now, she's doing okay naman po. Asymptomatic po siya. Mhm. Unfortunately, talagang positive po. And we are quite concerned lang po kasi may mga sa vicinity niya, according to my MDRMO people and MHO, na may mga vulnerable na tao po duman, such as may mga senior citizen and mga akit. Mhm. Medyo po medyo populated sa lugar. Opo. So ito po ang number one na concern ko, and I'm hoping po na na di man po siya nagparalakaw kung sain-sain. Kasi actually po, na may red flag na po talaga yun. As soon as may nag-positive po talaga naman sa government office na pagtatrabahuhan niya. Di ko na, Sir Mark, sabihin sa office niya Yes, apa. no? Ayan. Talagang may red flag na. And according to the barangay officials po, ang barangay del Rosario, di naman po na nagparaluwas yun at hindi naman nagparahiro. I think she's more than responsible naman. Aram niya po na-expose siya po naman siya sa positive. Yes, sana wala talagang because yung naka-expose sa iya, yung man sa na-expose kan mga kansyam na positive sa sa daraga kasuhapon. So sana talaga let's hope na maging daing naulakitan nining patient ta diyan. So ano po tabi Mayor sa tuya na advice sa mga kababayan ta na nag-aantabay po diyan sa Santo Domingo? Go ahead po. Yung mangyayari po, Sir Mar, actually, again, sa di pagsawa na pag-remind po sa indan, sana po mag-ingat talaga kita. Alam mo, maski po sana po nasa opisina kita, we always bring with us with the basic protocols po na pagkausap pang gobyerno na yan nga po na distansya manggararay, wearing of face mask. These are basic protocols po na dakula pong tabang sa to na magdilikay po sa tuya sa kapamakan sa pagkining COVID-19. Ihagad ko po sa mga padaba ko mga taga-Domingueño na again, nagkakailing ko po na medyo nasasadin man nga niya ako talit. Ang iba pong nasa exterior port po kang Santo Domingo din na po masyado nagmamask and extensively po nagilibo talaga ang sa tuyang mga pag-designate sa mga tao kayo ni tangani pong remind sa tao na ang COVID po di pa mo nahahali yaon manggiraray po. So mas mapagal po maulakitan kita kayo niya. There were patients from Santo Domingo po na data ginusto pero po nawara dahil po ang COVID. Abutan po mangyari ni sa mga Domingueño, lalong-lalo na po Sir Mar, hindi akong papabulong sa inda di mangyari kibulong. Mhm. So habang po di pa kitang bakuna, habang di pa ang vaccine, I would like to appeal to my dear Domingueños po na sana po sunod sa ang protocol manggiraray and mag-iringat po kita permi. Ayun. So I understand na ito pong portion na pinag-cordon ta, dahil pwedeng magluwas, dahil pwedeng may maglaog duman. Yes sir, tama po yan. And hanggang ma-establish na po ang contact tracing, no entry and no exit muna po. Don't worry, we will provide some supplies po para sa inda. This will be a short, I'm sure this is a short period of time lang po. Unless otherwise, Sir Mar, na talagang minapektarana na siyang ibang tao. Opo. May nag-positive man, may naging symptomatic. This is another story, no? Opo. But as of now, we're establishing the contact tracing, hagad ko po na lalong-lalo na po sa mga kakaraning at the same time po so nakamidbit kan taong ini hindi naman na po magparairero lalo na po sa iya. Please stay at home muna po. Yan. Cooperation and prevention is pinaka-the best ng solusyon Yes, sir. na. Yes, sir. Apa. Okay. Yes, sir. Sir, salamatan po maray Tabi and keep safe po Tabi sa mga pag-iriba ta dyan.
Salamat, sir. And anytime po, basta ka. And thank you again for being the partner of Santo Domingo po in terms of information. Thank you, sir. And mabuhay po kamo. Thank you very much. Mayor Jun Aguas, mga tugang, kan banuan po ka Santo Domingo, in connection po kaya na sa tuyang follow-up, manungod po dyan sa, as in confirmation, manungod dyan sa nag-positive sa Banuan ko Santo Domingo. Okay? So yan po tabi ang update. Mga kababayan tayo dyan sa Santo Domingo, magsunod sa mga pigpapautog po kang gobyerno. Arog po kayan, nagtrabaho sa Legazpi, na-expose, so day tarang kung sisay po mga nakasalamuhan niya pag uli niya. Pero sa contact tracing, siyempre natural, doon sa pigtrabawan niya, kinuha siya, and then kan swinab, yun nag-positive. So, ang next move is, kinordon po ito na sarong portion duman sa Santo Domingo, sarong black. Dahil may mga vulnerable duman, tapos magka-contact tracing. And I hope, and let us pray, na wala dahil pong maulakitan ini po na nag-positive dyan. Bicol patient 4409 siya. Okay? 26-year-old na babae from Del Rosario Street sa Santo Domingo. Alright? O bueno, mga tugang, dagdagan tayo ng istorya. Bago kita mag-turn over kay Ronald, si Luis Barcena nasa linya man. Luis, please come in. Yes. Salamat tabi, Partner Bahar, maray na aga, sina maray na aga sa gabos na baga parantabay. Pati yung kumandaw tabi, Papa Mahar, si Mama Jean Aringo. Happy birthday kay Mama. Oy, happy birthday po, ma'am. Roger, birthday ni Mama. Aha, ayun. Di ayos. Ayos. Thank you for loving me every day. Parang mga madrama sa tuyang mga style mo niya na. Ano may gusto kang hingin na? Apo. Sige, go ahead. Roger, sa magadagdag pagbareta, pigihinguwang unyan ni Kapitan Jojo Orozco kan Barangay Rawis, Legazpi City, na dai maapektaran ang mga ordinaryong paralawod asin mga parasira na may bangka sa baybayon kan sa indang barangay. May kinaraman sa padagos na pagkonstruhir ka Northern Boulevard sa indang lugar. Inian sa iyang ipinagunambitan sa DCGB News na talagang dakula daw nakatabangan sa inda ang boulevard na pigtutugtog na napaproteksyonan ang kaharungan sa baybayon kan sa indang barangay. Kontra sa anuman ng mga katibaadan, araw ka ni storm surge, tidal wave asin iba pa, dahil mantigahagad kung maraot ang panahon asin iba pang kalamidad. Susog kay Orozco, ipinapangapunan niya sa DPWH asin sa nagkukonstruir kiri na dapat dahil man giraray pagwaraan ning daga o baybay na madodoongan ang mga parasira dahil ang tayo ini ang mayor na hanap buhay kan mga niraon sa lugar. Sa iya man ay pinagunampitan na dakulaan magiging katabangan kay ni oras na ni matapos dahil ang pwede ni maging gikan ng dagdag na oportunidad sa pag-uswag ng ekonomiya sa saindang barangay, alagad ang sa iyang pigdodoon na iyo anda ibabayaan ang hanap buhay ng dati kan mga niraon digdi. Di, alimbawa baga nagbarangka sa mga yaon dyan, sa inma doong. Doong sa baybayon mismo kan Rawis, digdi baga sa may compound kan Mariners. May compound kan Mariners. Dahil duman sinakobgan ko niyan. Dahil sinakobgan tinampo. Iyon na nga ni sabi ito, Partner Barta. So, dati dyan na sa na baybayon, nalalaga na nanintinan po. Ngunya nahadit si Kapitan na tibaad lamang daw sa DPWH, nagpaagi siya sa DCGB News, na baad lamang maitiknot ninda na dapat maski diit man lamang, may madodoongan man lamang sa mga parasirang yaraon dyan na residente. Pero imposible kung ginibo na nagaro breakwater, di mo pwedeng may bungi dyan. Siguradong dyan malaog. Roger. Di tama na ganito. Alsahon ang bangka, darahon duman sa laog. Kamariner. Yun ang mangyayari kayan. Roger. Kasi di pwedeng niya duman sa baba kang boulevard. Iyo, tataro pa yan sa magiging disturbat. Ang mangyari ka, nangyari kan iba na nag-sira ng hotel duman sa may party kan Santo Domingo. Oo. Di ginirelid, pag balbalikan ukol, nagkararapak duman sa boulevard. Yan sana. Di ba? Kaya ang dapat dyan, pag may maraot ang panahon, alsahon. Roger. Yan, okay? Roger. Kung siya daw ang hapon tabi, Partner Mar, dapat daw inclusion man girari sa development ang mga dating may hanap buhay digdi po da sa mga nag-i-restart. Roger, kung yan eh. Dahil masinda kayang kinonsulta. Bata pig-report na ni Mark Villar, ni Secretary, na uning sa 3 kilometer road network kang Legazpi. Roger. Kaya, Report niya, kumusta sa mga niraon naman? ready. Okay.
Basta ang ano ni ano, may ano diyan, may suggestion si kapitan kung ano sa anong apera duman sa kagang ki dit. Pero dai pwedeng magbungi talaga eh. Di Yo. pwede. Ang suggestion niya, dahilan ngayon ta sige na ngayang koronspir nga dikti, dapat ngayon matibay na ngayang pag-ibo, bakong araw ngayon ka nangyari sa baybay boda sa San Roque. Iyan ang dapat. Iyon ang dapat. Oo. Dapat kung may nahiling ng deficiency sa nagkapirang mga dating gineribo, mas pakusugon. Sabi ba ganinda, build back better. Roger. Di ba? Ano daw no nahiling ito ni Secretary Villar? Di, manggaratalan ko baga. Maray garo kung naglakaw, pero kung nakaita na sa itaas, garo na ito ailing. Day. Ay, Diyos ko day. Roger. Pero ang pinakadabis ka yan, kung may mga nariparo, ipadara sa 8888. Oo. Yun ang pinakadabis kaya na gibuho na auditing kang citizens. Citizen initiative na. Yan, ang ani na masabu, maaraman. Ang gigibo kan 8888, kung arin na ahensya ang consent, bibaba duman sa inda kung ano sa problema. Correct. Di ba? Roger. Okay, sige. Roger, so yan tabi Partner Mar, ang mga dagdag na istorya, mga sibog ka development man, digdi sa Northern Parte kan Legazpi, sa Barangay Rawis area, ako po, si Luis Burso Barceda. Thank you very much, Ruens. Di ba, no? That ends our program for today. Thank you very much for keeping me company in a short time. Sa aga po, mabalik kita. Medyo haralaba duman. Sa aga, ano ba sa aga? Tits 5. Ayan, mahalaba pa kita dyan. Third and fourth week pa man so mga amigo ta from DTI, okay? So sa indo po ka, boss Tabi, salamato na maray. Abangan po ang DNR sa programang Kapalibutan ta at Amanan ta. Pakalis lang po ka news break kasi iba pang mga hanap buhay na to. Thank you po and God bless. Bye-bye. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus of germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang?